ХӀинца хӀара гуш ерг Тевзанара лахара ткъе доцуш Тевзанара. Акъаре ю хӀара ду. ТӀаккха кху тӀехь дона, хӀара гуш долу сурт дона, тахана хьалха ма-аллара дона, юьртана тӀера сагӀа доккхуш вовшахкхетта адам ду. ТӀаккха Дала мукъалахь дона, юьртахой, царна тӀера дона, массо а заманахь дона, дуьнен чу эхарт бахана массо а бусалба нахана, юьртахошна тӀера а, болчарна тӀера а, тӀаккха тӀебеана бала, лазарш дона, тӀера дӀадовлуш доьхуш дона, Делан элчан устазашна доьхуш дона, вовшахкхетта дона. ХӀума ду, сагӀа доккхуш дона. Бауди, хьажим тӀе а хилла, ахьа снимать чӀогӀа дика хӀуттур. Йохуш шу. Хьажал, тӀехьа долу картина дац, баккхийнаш уьш а снимать дечу хенахь, цӀа дӀаволавеллачул тӀаьхьа жимма алсамо уьш а тӀе а бохуш дарий? Хьо а гуш долуш. ТӀехьа долу картина а долу, масса а. Гуш долуш. Давай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай Делан къинхетамца Велин кӀоштахь Тевзан юртахь вовшахкхетта ду. Тахана Тевзанара бахархоша, жима а, воккха а ша верг вовшахкхетта, Делан шен дуьхьа дона, иштта юртазарах, юрта сагӀа ду доккхуш. ТӀаккха сагӀа, тӀаккха къаьсттина вайна тӀебеана болу ун бала дӀаайбар доьхуша, вай кхоьллинчу Деле, тӀаккха тӀебогӀу бала юхабохар доьхуш. ТӀаккха иштта вай дӀакхелхина болу дай-наной, йижарий, вежарий, тӀаккха Сибар-махкахь тӀаьхьа тӀемаш долуш, тӀаккха иштта хӀокху вай къоман маршо йоккхуш дона, шен сай дегӀ ма-хи дӀаделла волу Ахьмад-Хьажи, тӀаккха массо а дона, вай юкъалаца, тӀаккха бегӀийла долуш верг, тӀаккха там болуш верг, юкъалоцуш, цхьа а юкъара ваьлла воцуш дона, вай къам, вай мохк, вай паччахь АллахӀ Деле Ӏалашвар доьхуш, зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах, тӀаккха вай лардар доьхуш. Иштта церан седегӀе хӀара сагӀа дӀакхачош дона, иштта Деле и къобалдар доьхуш, доккхуш сагӀа ду хӀара. ТӀаккха Дала вай нийяташ ма-дарра хӀара сагӀа къобалдойла. Амин. Дала шен къинхетам бойла. ТӀаккха Дала массо а вочу хӀуманах, юьхьӀаьржонах а, тӀаккха вай паччахь, вай къам, вай мохк лардойла дона. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала лазарчу берша хӀара сагӀа бахьана долуш лазарех хьалхадойла. Амин. ТӀаккха цамгарца волчун дарба дойла Дала, доӀийн жоп лойла. ТӀаккха массо а бусалбанех барт цхьаъ бойла. Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар уммат Дала декъал дойла. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаьхьенна ма ю вай. Роран вистхуьлуш хӀума делаш ду? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Илисхан аьлла шуна тӀетоха, тӀерадаккха а хӀума дац, делахь а, вайн массарна а тӀаьхьа дерг хӀун ду дуьйна, хӀара сагӀа Дала къобалдойла аьлла доӀа дала ду-кх дуьйна. Цу АллахӀ Дала къобалдойла, хӀокхо ма-аллара, кхо вахьа ма-дагардара, аса массо а хӀуманна тӀера дуьйна. ХӀара сагӀа вайна юкъахь болу барт дуьйна чӀагӀбеш, вайна юкъахь йолу марзо кхин а сов йоккхуш, вай барт цхьаъ беш дуьйна. Цу АллахӀ Дала къобалдойла хӀара везан Дела. Дала тӀаьхье беркате а йойла. Амин. Иштта хӀокху сагӀано бала юхатухуш хилар дуьйна, и кегийрхошна хӀара сагӀа даккхарца дӀа а хоуьйтуш, хӀара иштта даккха аьтто ма баьлла, даккха дезий а хоуьйтуш, иштта боху бу-кх хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, я Рабби. Амин. Амин. Дала къобалдойла. Амин, я Рабби. Салават. Якъуб, ой. Де дика хуьлда, Амаш. Могушалла муха ю? Дика ю, дика ю, твердо. Цхьа ши-кхо дош ала хьо долчу хӀуманна, вистхила лаьара суна, хьо воккха стаг ву хьо. Дала къобал дойла вай сагӀа. Баккхийчарна, массарна а кхера, вайн беллачарна а, дена а, нанна а, мамична а, йижаршна а, Дала Дела реза хуьлда кегийчарна а, баккхийчарна а. Амин. Ара а дойла, сагӀа даьккхина юртара дуккха хӀума ду. Дела реза хуьлда. Ахмад, Ахмад. Хаза вовшахкхетта, юрт сагӀа дохуш, вайн дайша а лелайна гӀуллакх ду хӀара. Дера. Дала къобал сагӀа дойла вайн. Амин. Вайн беллачу тӀера, амин, вайн тӀера, вайн тӀе боху бала, Дала юхатохийла сагӀа бахьана. Амин. Амин. Дела реза хуьлда. Абдул, вистхила, вистхила, хьакхарна юкъа а дуна, хьо воккха хета суна дуна. Мел дийцча а сов долуш дац хьуна. Лом-Ӏели олуьйтур ду. Дала къобал дойла, Дала барт цхьаъ хуьлда вай. Дала Дела реза хуьлда. А? Ютуб чу и дина долу къамел. Харчий юуш болу, нохчий бохуш. Ма-дарра дийца, алалахь, дийцалахь бохуш. ТӀаьхьа дуьйцуш, со тӀаьхьа дуьйцура ас, со дукха шу. Хууш ду, махкана а даьлла. Машалла, Абду. Дела реза хуьлда. Амин, амин. ХӀун деш ду, могуш дуй вай? Дика Ӏаш ду. Вистхила лаьара суна. Дика гӀуллакх ду, хаза, дика, дика, дика гӀуллакх ду. Вай массара беллачарна, бисинчарна, Дала дӀакхачо, царна пайда а ду. Вай массеран барт цхьаъ хуьлуш, юьртахь барт хуьлуш, махкахь хӀума дӀадолуш. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Дистхуьлуш хӀума делла тӀе дистхуьлуш? Дала къобал дойла вай сагӀа. Амин, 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 амин. Всё, это. Обла. Дикал, вистхила дуна, оцу гӀуллакхана дуна, аре. Дала къобалдойла хӀара сагӀа, вайн юьртан тӀера, массо а вайн дагалаьцначу хӀуман тӀера Дала къобалдойла. Амин, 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 амин. Дала вайн барт цхьаъ беш. Амин. Барт цхьаъ бойла. Бусалба къам массеран. Амин, амин, амин. ХӀума тхо ахь дика оша ду, висо ахь ю аьлла. Юьртан сагӀа дохуш вовшахкхетта ду. Дала къобалдойла, Дала тӀебогӀу унбар юхатухуш. Дала могушалла луш. Дала вай махкахь мел долу бусалба къам шадерг Ӏалашдеш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Дала иштта, Дала иштта массо а Делан дог дохуш, тахана чӀогӀа массо а дика настроени йолуш, хаза де а нисделла вайна. Дала тӀаьхье беркате йолуш хуьлда вай массо а. Амин, амин, амин. Дела реза хуьлда. Дала къобалдойла, Бауди. Амин, амин, амин. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала хиш алсам догӀийла вай. Амин, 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 амин. Дела реза хуьлда массарна.